Om Namo Bhagavate Sri Aurobindaya. Om Anandamayi. Om Chaitanyamayi. Om Satyamayi. Om Parame. Om Peace, Peace, Peace. Canto 1. Towards the Black Void, page 576. Book 9, the Book of Eternal Night. Then Death, the King, leaned boundless down, as leans night over tired lands, when evening pales and fading gleams break down the horizon's walls, nor yet the dusk grows mystic with the moon, nor yet the dusk grows mystic with the moon. The dim and awful Godhead rose erect from his brief stooping to his touch on earth, and like a dream that wakes out of a dream, forsaking the poor mold of that dead clay, another luminous Satyavan arose, starting upright from the recumbent earth, as if someone over viewless borders stepped, emerging on the edge of unseen worlds, on the edge of unseen worlds. In the earth's day, the sylvant marvel stood between the mortal woman and the god. Such seemed he as if one departed came wearing the light of a celestial shape, splendidly alien to the mortal air. The mind sought things long loved and fell back foiled from unfamiliar hues, beheld yet longed by the sweet radiant form, unsatisfied, incredulous of its too bright hints of heaven,
Too strange the brilliant phasm to life's clasp, desiring the warm creations of the earth, read in the order of material suns. The senses seized in vain a glorious shade. Two, only the spirit knew, the spirit still, and the heart divined the old loved heart, though changed. Between two realms he stood, not wavering, but fixed in quite strong expectancy, like one who sightless listens for a command. So were they immobile on that earthly field, powers not of earth, though one in human clay, on either side of one two spirits strove. Silence battled with silence, vast with vast. But now the impulse of the path was felt, moving from the silence that supports the stars. To touch the confines of the visible world, luminous he moved away. Behind him, death went slowly with his noiseless tread, as seen in dream-built fields. A shadowy herdsman glides behind some wanderer from his voiceless herds, and Savitri moved behind eternal death. Her mortal pace was equalled with the gods. Wordless she travelled in her lover's steps, planting her human feet where his had trod, into the perilous silences beyond.
At first, in a blind stress of woods, she moved with strange, inhuman paces on the soil, journeying as if upon an unseen road. Around her, on the green and imaged earth, the flickering screen of forests ringed her steps. Its thick, luxurious obstacle of boughs besieged her body, pressing dimly through in a rich realm of whispers palpable. Besieged her body, pressing dimly through in a rich realm of whispers palpable. And all the murmurous beauty of the leaves rippled around her like an emerald robe. But more and more this grew an alien sound, and her old intimate body seemed to her a burden which her being remotely bore. Herself lived far in some uplifted scene, where to the trance-claimed vision of pursuit, soul presences in a high spaceless dream, the luminous spirit glided stilly on, and the great shadow travelled vague behind. Still, with an amorous crowd of seeking hands, still with an amorous crowd of seeking hands, softly entreated by their old desires, her senses felt earth's close and gentle air clung, a gentle air cling round them, and in troubled branches knew uncertain treadings of a faint foot wind. She bore dim fragrances, far callings touched the wild bird's voice, and its winged rustle came. Page 578. As if a sigh from some forgotten world, earth stood aloof yet near. Round her it wove its sweetness and its greenness and delight, its brilliant survey of well-loved vivid hues,
its brilliant survey of well-loved vivid hues, sunlight arriving to its golden noon, and the blue heavens and the caressing soil. The ancient mother offered to her child a simple world of kind, familiar things. But now, as if the body's sensuous hold, curbing the godhead of a infinite walk, had freed those spirits to their grander road across some boundaries intangible bar. The silent God grew mighty and remote in other spaces, and the soul she loved lost its consenting nearness to her life. Into a deep and unfamiliar air, enormous, windless, without stir or sound, they seemed to enlarge away, drawn by some wide, pale distance from the warm control of earth, and are grown far from the warm control of earth and are grown far. Now, now they would escape. Then flaming from a body's nest alarmed, a violent spirit soared at Satyavan. Out mid the plunge of heaven-surrounded rocks, so in a terror and a wrath divine, from a airy streams against the ascending death, indignant at its crouching point of steel, a fierce she-eagle threatened in a brood, borne on a rush of poisons and a cry, outwinging like a mass of golden fire, so on a spirit's flaming outrush borne, she crossed the borders of dividing sense. Like pale discarded sheets dropped dully down, her mortal members fell back from her soul. So, on a spirit's flaming outrush borne, she crossed the borders of dividing sense, like pale discarded sheets dropped dully down her
mortal members fell back from her soul. A moment of a secret body's sleep. Her trance knew naught of sun or earth or world. Thought, time, and death were absent from her grasp. Thought, time, and death were absent from her grasp. She knew not self, forgotten was Savitri. All was the violent ocean of a will, where lived captive to an immense caress, possessed in a supreme identity, her aim, joy, origin, Satyavan alone. A sovereign present in a being's core. He beat there like a rhythmic heart, herself but different still. One loved, enveloped, clasped, a treasure saved from the collapse of space. Around him, nameless, infinite, she surged, a spirit fulfilled in a spirit, rich with all time, as if love's deathless moment had been found, a pearl within eternity's white shell, a pearl within eternity's white shell. Then, out of the engulfing sea of trance, her mind rose, drenched to light, streaming with hues of vision, and, awake once more to time, returned to shape the lineaments of things and live in borders of the seen and known. Onward, the three still moved in her soul scene, as if pacing through fragments of a dream. She seemed to travel on, a visioned shape, imagining other musers like herself, by them imagined in their lonely sleep, ungrasped, unreal, yet familiar, old,
like cliffs of unsubstantial memory. Scenes often traversed, never lived. Scenes often traversed, never lived in, fled past her, unheeding to forgotten goals. In voiceless regions, they were travelers alone in a new world where souls were not, but only living moods. A strange, hushed, weird country was round them. Strange, far skies above, a doubting space where dreaming objects lived within themselves, their one unchanged idea. Weird were the grasses, weird the treeless plains, weird ran the road, which, like fear hastening towards that of which it has most terror, passed. Past, phantasmal between pillared conscious rocks, somber and high, gates brooding, whose stone thoughts lost their huge sense beyond in giant night. Enigma of the inconscient sculptural sleep, symbols of the approach to darkness old and monuments of a titanic reign, opening to depths like dumb appalling jaws that wait a traveler down a haunted path, attracted to her mystery that slays. They watched across her road, cruel and still. Sentinels they stood of dumb necessity, mute heads of vigilant and sullen gloom, carved muzzle, carved muzzle of a dim, enormous world. Then to that chill, sear,
heavy line arrived, where his feet touched the shadowy march's brink, turning arrested luminous Satyavan looked back with his wonderful eyes at Savitri. But death pealed forth his vast abysmal cry, O mortal, turn back to thy transient kind. Aspire not to accompany death to his home, as if thy breath could live where time must die. Think not thy mind-born passion strength from heaven to uplift thy spirit from its earthly base, and breaking out from the material cage, to upbuoy thy feet of dream in groundless knot, and bear thee through the pathless infinite. Only in human limits man lives safe. Only in human limits man lives safe. Trust not in the unreal lords of time, immortal deeming this image of thyself, which they have built on a dream's floating ground. Let not the dreadful goddess move thy soul to enlarge thy vehement trespass into worlds where it shall perish like a helpless thought. Let not the dreadful goddess move thy soul to enlarge thy vehement trespass into worlds where it shall perish like a helpless thought. Know the cold tombstones of thy hopes in life, harmed vainly with the ideal's borrowed might. Dare not to outstep man's bound and measured force. Dare not to outstep man's bound and measured force. Page 581. Ignorant and stumbling in brief boundaries spent, he crowns himself the world's mock suzerain, tormenting nature with the works of mind. O sleeper,
dreaming of divinity, wake, trembling mid the indifferent silences in which thy few weak chords of being die. Impermanent creatures, sorrowful foam of time, your transient loves bind not the eternal gods. The dread voice ebbed in the consenting hush, which seemed to close upon it wide, intense, a wordless sanction from the jaws of night. The women answered not. A high nude soul, stripped of the girdle of mortality, against fixed destiny and the grooves of law, stood up in its sheer will, a primal force, still like a statue on its pedestal, lone in the silence and to vastness bared, against midnight's dumb abysses, piled in front, a columned shaft of fire and light, she rose. The Book of Eternal Night, The Journey in Eternal Night and the Voice of the Darkness, Canto 2, page 582. A while, on the chill, dreadful edge of night, all stood as if a world were doomed to die, and waited on the eternal silence brink. Heaven leaned towards them like a cloudy brow of menace through the dim and voiceless hush, as thoughts stand mute on a despairing verge where the last depths plunge into nothingness, and the last dreams must end. They paused. They paused in their front, where glooms like shadowy wings. Behind them, pale, the lifeless evening was a dead man's gaze. Hungry beyond, the night desired her soul. But still in its lone niche of temple strength,
motionless, her flame bright spirit, mute, erect, burned like a torch fire from a windowed room, pointing against the darkness' somber breast. The women first affronted the abyss, daring to journey through the eternal night. Armored with light, she advanced a foot to plunge into the dread and hueless vacancy. Immortal, unappalled, her spirit faced. Immortal, unappalled, her spirit faced the danger of the ruthless, eyeless waste. Faced the danger of the ruthless, eyeless waste. Against night's inky ground they stirred, molding mysterious motion on her human tread. A swimming action and a drifting march, like figures moving before eyelids closed. All as in dreams went slipping, gliding on. The rock gate's heavy walls were left behind, as if through passages of receding time, present and past into the timeless lapsed, arrested upon dim adventure's brink. The future ended drowned in nothingness. Amid collapsing shapes they wound obscure, the fading vestibules of a tenebrous world received them, where they seemed to move and yet be still,
nowhere advancing yet to pass, a dumb procession, a dim picture bounds, not conscious forms threading a real scene, a mystery of terror's boundlessness, gathering its hungry strength, the huge pitiless void, surrounded slowly with its soundless depths, and monstrous, cavernous, a shapeless throat, devoured her into its shadowy, strangling mass. The fierce spiritual agony of a dream, a curtain of impenetrable dread, the darkness hung around a cage of sense, as when the trees have turned to blotted shades, and the last friendly glimmer fades away around a bullock in the forest tied by hunters' closes in no empty night. The thought that strives in the world was here unmade. Its effort it renounced to live and know, convinced at last that it had never been. It perished, all its dream of action done. This clotted cipher was its dark result. In the smothering stress of the stupendous knot, mind could not think, breathe, breath could not breathe, the soul could not remember or feel itself. It seemed a hollow gulf of sterile emptiness, a zero oblivious of the sum it closed, an abnegation of the Maker's joy, saved by no wide repose, no depth of peace. On all that claims here to be truth and God and conscious self and the revealing world and the creative rapture of the mind and love and knowledge and heart's delight, there fell the immense refusal of the eternal no.
Now I'll be reading the Tamil commentary. So let's start the synopsis of the lines of Savitri in Tamil. மூன்றாம் பாகம் காண்டம் 9 சாஸ்வதமான இரவின் காண்டம் சர்க்கம் 1 இருண்ட பாழை நோக்கி சாவித்ரி மகாகாவிய சாரம் திரு MP பண்டிட் அவர்களின் தமிழ் உரை. சாவித்ரி இறந்துவிட்ட தன் கணவனுடைய சடலத்தை தன் மார்பில் தாங்கி அந்த மிகப்பெரிய காட்டில் தன்னந்தனியாக இருக்கிறாள். அவள் துயரப்படவில்லை, மாறாக சலனமேதுமற்ற அமைதியில் ஆழ்ந்து அவனுடைய உடலின் மீது சாய்கிறாள். நெருக்கடியான தருணங்களில் மனிதர்களிடம் சில வேளைகளில் எதிர்பாராமல் திடீரென்று ஒரு மாற்றம் ஏற்படுவதுண்டு. அத்தகைய மாற்றம் சாவித்ரிக்குள் திடுமென நிகழ்கிறது. அந்த மாற்றத்தில் மனம் ஆற்றல் இழந்துவிட்டது. ஆன்மாவென்றோ பார்த்து செயலாற்றுகிறது. ஆன்மா ஒன்றே பார்த்து செயலாற்றுகிறது. புருவங்களுக்கு மேலே வீற்றிருக்கும் ஒரு அமைதியான சக்தி அனைத்தையும் கண்காணித்து இயற்கையை இயக்குவிக்கிறது. ஆன்ம சக்தி வளர்கிறது. வானுலகிலிருந்து குரல்களும் எண்ணங்களும் வந்துருகின்றன. ஒரு புதிய பிறவி எடுக்கப்படுகிறது. சாவித்ரி இத்தகைய புதிய பிறவி எடுக்கிறாள். அவளுடைய ஆன்மா வானளாவ பறந்து அவளுடைய உயிருருவின் சிகரங்களில் அதன் மூல முதலுடன் இணைகிறது. ஒரு புதிய சக்தி அவளுடைய ஆன்மாவிற்குள் வந்திறங்குகிறது. அவள் முழுமையான மாற்றத்திற்கு ஆளாகிறாள். மாறும் தன்மையை உடைய அவளுடைய அடிப்படை கூறுகள் நீக்கப்பெற்று அவற்றிற்கு பதிலாக ஒரு இளமையான தெய்வீகமான அகத்தூண்டுதல் இடம்பெறுகிறது. வேதனையும் துக்கமும் பின்தங்கிவிடப்பட்டுள்ளன. அவளுடைய மனம் அமைதியாக இருக்கிறது. சத்தியவானின் சடலத்தை அக்காட்டின் மண்மேல் கிடத்தி மெய்ப்படியாகவே அனைத்தையும் மறுத்து இன்மையை வலியுறுத்தும் திகில் உண்டாக்குகிற யமதர்மராஜனை சந்திக்க திரும்புகிறாள். அவர் தன்னுடைய அச்சுறுத்தும் பார்வையை அவள் மீது பதிய வைத்து அவளை சத்தியவானின் ஆன்மாவின் மீது அவள் கொண்டுள்ள உள்ளார்ந்த பிடிப்பை தளர்த்தி பூமிக்கு திரும்பி செல்லுமாறு கேட்டுக்கொள்கிறார். சாவித்ரி அசையவில்லை. மீண்டும் அக்குரல் அவளுடைய கணவன் துன்புறுகிறான் என்றும் எனவே அவனை அவளுடைய பிடியிலிருந்து விடுவிக்க வேண்டும் என்றும் எச்சரிக்கிறது. அதன்பின் அவள் சத்தியவானின் ஆன்மாவை இன்னமும் அதன் வசம் வைத்திருக்கும் தன் உள்ளார்ந்த சக்தியை திரும்ப பெறுகிறாள். தனது பலம் அனைத்தையும் ஒருங்கு திரட்டி வீறு கொண்டெழுகிறாள். யமதர்மராஜன் பூமியை நோக்கி குனிந்து அதற்கு பின் நிமிர்கிறார். சத்தியவான் தன்னுடைய பூத உடலை துறக்கிறான். அதிலிருந்து ஒரு புதிய ஒளிமிக்க சத்தியவானின் வடிவம் வான் நோக்கி எழுகிறது. இந்த ஒளிமிக்க வடிவத்தை சாவித்திரியால் அவளுடைய மனதின் மூலம் புலனுணர்வுகளின் மூலம் எட்ட முடியவில்லை. ஆனால் அவளுடைய ஆன்மா அவனுடைய ஆன்மாவை அறிந்துள்ளது. ஒரு புறம் சாவித்திரியும் மற்றொரு புறம் யமதர்மராஜனும் இருக்க சத்தியவான் அவர்கள் இருவருக்கும் இடையே நிற்கிறான். அவனை தன் பக்கம் இழுக்க இருவருக்கும் இடையே ஒரு மௌன போராட்டம் நிகழ்கிறது. முன்புறம் சத்தியவான், அவனுக்கு பின்னால் யமதர்மராஜன். சாஸ்வதமான யமதர்மராஜனுக்கு பின்னால் சாவித்ரி.
என்று அம்மூவரும் மேலே செல்கின்றனர். அவர்களுடைய பயணம் காட்டு மரங்களின் உச்சாணி கொம்புகளுக்கு மேலே இருப்பது போல் தோன்றும் பேயச்சமூட்டுகிற அம்பரத்தினூடாக தொடர்கிறது. சாவித்திரியின் பால் பூமியின் ஈர்ப்பு அதிகரிக்கிறது. ஒரு கட்டத்தில் சத்தியவானும் யமதர்மராஜனும் மிக வேகமாக நகர்ந்து அவள் சென்றெட்டக்கூடிய தூரத்திற்கு அப்பால் போய்விடுகிறார்களோ என்று தோன்றுகிறது. ஆனால் அவளுடைய ஆர்வமுடைய ஆன்ம சக்தி சத்தியவானை நோக்கி உயர பறக்கிறது. அவள் ஆழ்ந்த சுழுத்தி நிலையை அடைகிறாள். மனித தன்மை வாய்ந்த சாவித்திரி மறக்கப்படுகிறாள். அவளுடைய மனத்திட்பம் பெருங்கடல் போல பெருகி சத்தியவானை தன் வசமாக்கிக் கொள்கிறது. ஆன்மாக்களே இல்லாத வீரியமுள்ள மனநிலைகள் மட்டுமேயுள்ள வினோதமான மண்டலங்களினூடாக அவர்கள் தங்கள் பயணத்தை தொடர்கின்றனர். ஒரு ராட்சச இரவிற்குள்ளாக வழி திறக்கும் தூண்களைப் போல் தாங்கும் பாறைகளாலான எதையோ அடைக்காப்பது போல் காணப்படும் வாயில்களை அவர்கள் வந்தடைகின்றனர். அவர்கள் ஒரு எல்லைக் கோட்டிற்கு வந்து சேர்ந்துள்ளனர். யமதர்மராஜன் சாவித்திரியிடம் அவள் இப்பொழுது திரும்பி போயே தீர வேண்டுமென்றும் அவருடைய உலகத்திற்கு அவளை பின்தொடர முயற்சி செய்யக்கூடாதென்றும் எச்சரிக்கிறார். ஏனெனில் அங்கு அவளால் உயிர் பிழைத்திருக்க முடியாது. மனிதனுக்குரிய எல்லைக்குள் மட்டுமே பத்திரமாக வாழ முடியும். அவள் நியாயமாக நடந்து கொள்ள வேண்டும், இல்லையெனில் அவள் அழிவது நிச்சயம். ஆனால் சாவித்திரி மறுமொழி எதுவும் கூறவில்லை. அவளுடைய உன்னதமான திரைவிலக்கப்பட்ட ஆன்மா மாறாத விதியையும் சட்டத்தின் வரித்தடங்களையும் அவளுக்கு முன்னால் ஒன்றின் மேல் ஒன்றாக அடுக்கப்பட்டுள்ள இருண்ட நரகங்களையும் எதிர்த்து நிற்கிறது. கொழுந்தையும் ஒளியையும் மூலப்பொருட்களாக கொண்டு ஆக்கப்பட்ட தூண்களான ஏவுகணை போன்று அவள் வானில் எழுகிறாள். Prayer to Sri Aurobindo. To thee who has been the material envelope of our Master, to thee our infinite gratitude. Before thee who has done so much for us, who has worked, struggled, suffered, hoped, endured so much. Before thee who has willed all, attempted all, prepared, achieved all for us. Before thee we bow down and implore that we may never forget, even for a moment, all we owe to thee. Prayer to Mother India. O our Mother, O soul of India, Mother who has never forsaken thy children, even in the days of darkest depression, even when they turned away from thy voice, served other masters, and denied thee. Now, when they have arisen, and the light is on thy face in this dawn of thy liberation, in this great hour we salute thee. Guide us so that horizon of freedom opening before us may be also a horizon of true greatness and of thy true life in the community of the nations.
guide us so that we may be always on the side of great ideals and show to men thy true visage as a leader in the ways of the Spirit and a friend and a helper of all the peoples. ஸ்ரீ அரவிந்த அன்னைக்கு பிரார்த்தனை. அன்னையே, ஆரோவில் என்னும் புண்ணிய பூமியிலிருந்து நாங்கள் எழுப்பும் இந்த குரலுக்கு செவிமடுக்குமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். இந்த பூமியானது உலகத்தின் ஒரு பிரதிநிதி. உலகத்தில் இன்று காணப்படும் அனைத்து கஷ்டங்களும் வேதனைகளும் தீர இங்கிருந்து நாங்கள் எழுப்பும் குரலை கேட்டருளுமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். மனிதர்கள் அனைவருக்கும் நல்ல ஒளியையும் அகன்ற ஞானத்தையும் பொழியுமாறு பிரார்த்தித்து எங்கள் அனைவரையும் உங்கள் பாதார விந்தங்களில் சமர்ப்பணம் செய்கின்றோம். நாங்கள் அனைவரும் எழுப்பிய இந்த சாவித்திரி குரலின் மூலம் எங்களை உங்களின் அரவணைப்புக்குள் வைத்து எங்களை காக்குமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். அன்னையே, எங்களை காக்குமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். Thanks for being with me. We can meet today, Thursday, Global Meditation at 8:30, but be before 5 minutes earlier. Thank you.